a kipat cil inn le Pasian inn hi in ah, khat ciang a hal in ah, khat ciang a hal lo in ah. IN veve pen ei pau ah laimal gawm a kibang, awsuak a kibang lo kammal tampi tak om e. Tonal language i cih dan a, awhual a sang niam tungtawn a khiatna kilaih bek hi in ah, a laimal gawm kibang tampi tak om ahih ciang a, i gengen TANG bang bekbek pen khiatna 16 bang a suaksak thei om ahi ve maw. Amah pen mal li hi ziau ahi hang a, a sang a niam tawh, a sau a tom tawh hi mahmah lo ci ni. Tua dan mah IN zong a tawm penpen li om in ah, khat pen Khup Topa in ah vat siangsak ziau, siang mahmah, tuaihtenna inn maw. Inn pen amah N khat hong behlapsak ziau ahih ciang a INN buai nawn lo. Biakinn i at ciang nangawn a tua zang suak pai ve. Tua ciang IN ahih lam bang phawk kha nawn lo zen e. Amah Khup Topa in ah hong dong se lo in amah na behlap pak in ah, tua dan in ah nidang in na behlap mang khin leh amah a dong ngam lam lo in maw, amah a cih peuhpeuh hi in ah, vai siang mahmah ci ni in ah. In tua inn IN khat vai siang pah maw. In ka gen theih zel dan a i sanggam Falam Khalkha ten khen lo ahih ciang a, IN mah N nih zang lo ahih ciang a buaihuai thei. In tua INN hong zat zat tak teh, Manglai zong INN om nong zen in ah, kibang lian lo na in kivalak mahmah e. Inn nam khat mah suak ahi ve amau INN zong maw. An khawng, an sai dan pian, giah theihna dan pian, inn, inn suak ve, en inn cin Mangten inn ci ve maw. Tua khit ciangin ah, inn dang khat om leuleu in ah, tua pen bang hiam cih leh, khiatna tuam nei lo in ah, subject a kawk kik maw. Gentehna, Thangpu in bawlung sui hi, bang ci leng pen, Thangpu pen bawlung a sui a gamta ngai ve maw. Thangpu kawk kikna inn kizang e maw. Thangpu in. Dena a kipat cilin Pasian in a cih pen maw. Pasian in bang hiam khat sem ahi ve. A sep pen bang hiam cih leh vantung le leitung piangsak, verb khat maw, piangsak. Tua ciang gamtang ding ahih ciang a, tua gamtat thu gen ding teh a subject a kawk kikna in om. In Manglai a tua kul lo maw. God created ci in ah, a subject le a verb kikal ah a subject a kawk kik kammal kisam lo. Kawlpau ah ဘုရားသခင်သည် maw, ဘုရားသခင်က cih dante pawl a subject a kawk kik kisam in, Zopau le Kawlpau ki-unauna tua maw. Mangpaute tawh bel a kilehbulh hi ve. Thu khat maw, tena ka cih dan Pasian in cih ciang a, sian pen niamsuk ahih ciang a, a niamsuk khit hang pai IN pen in maw. A hiang Thangpu in cih leh pen, in mang pai pu pen aw phei aw lai hi in ah, a hang thei lo. Aw lai tawh kithuah leh tua aw niamte pen kah to e. Thangpu in ci lo in ah, Thangpu in maw. In Saizang le Teizang in bel Thangpu in bawlung sui hi ci ve maw. Sanggam Teizang maw le Sangpu in ci de ve maw. In ama i original tone pen a niam ahi ve. In hi in ah, Pasian in maw. Amah gei ah, amah dan a niam tawh kithuah leh amah dong niam, a niamsa hi in ah. A hiang ama ma a pen a phei ahih leh amah kah to maw. Thangpu in. Tuate a sang khat ahih leh zong maw, Niangno in maw, Dawimangpa in, maw ta, in ma a hong pai pen a phei ahih kei leh a sang ahih leh amah zong sang to. A niampih, amah dan a a niamsa ahih leh bek amah niam nuam e. Tua khat maw. In, a hiang tua pen awhual gen hi khang in ah, in vai gen in subject a kawk. Subject marker ci in ah, min na pia pong phot ang e. Subject marker maw. Tua khit teh a khat leuleu pen, ngetna sawlna ahi zongin ah sep ding maw taw. Hong pai in, hong ciah in, ci a ngetna sawlnate maw, thumna ahi zongin ah. Va pai in, va gen in cihte maw. Kisawlna, kithumna maw, kingetnate tua khat om. A lina den a, a kipat cil in pen maw. Tua pen aw phei, aw phei hi se ve. In lai lo, in lai lo maw. In, a kipat cil in ci in ah, conjunction tawh kinai penpen maw. Thuzom kammal ci ding maw. Tua ahih manin maw taw. Tua ahih manin. Tua khit ciangin maw taw. A kipat cil in, ahih hangin cihte pawl maw. Tua dingin, hong pai dingin na lamen ung ci a kipan. Amah kia ding thei lo a gei ah, dingte, dongte, ciang cihte, man cihte pawl maw. Tua tawh kigawm a, a om khat om ahi ve. Tua ciang a kipat cil in ci a, in pen tua conjunction nam khat maw. Laisiamte in ah tuate a min zong to lai ni in ah. Tua manin ah a kipat cil in cih tua in pen den ah tua in i gen a nam lina maw, conjunction hi cih tua gen nuam ang e. IN nam li om, tua lakah conjunction gimnam pen ci ni. Tua pen tel theihnapi in ah gelh lian tak ciang a, a paute poi lo maw, aw ging za le li ciang a. I gelh ciang a tua le gawm ding maw, hal ding maw cih hi. Tua pen kisin ing suak ve maw, kisin kul ve. Tua i zat dan ciangciang ah ci ni, i siapite, i sia masate, i laisiam masate na, na gawm uh maw, a gei a main word ci ding hi a, tua tawh na gawm uh. Tua ahih manin, ahih hangin cih dan a maw. In amah kia dingsak lo. Ciang a tun tua i ka gen nop. Bangman pen hi cih bel tua gen a in the making hi den kei, i lam tawmtawm ahih ciang maw. Ahi zong a, a sem masa, a na uk masa, a na thei masate i sep khat om ahih ciang a, tua pen lak theihte, lakhuaite la ziau leng i tawldam pen e maw. Tua ciang amau tua IN bang pen tua dan a na zang ahih ciang a, en theihpih leng amau gelh teng khempeuh en nuam tak a sim thei pah ding, en i gelh kik ciang zong tua dan a theite na nuam pah ding e. Tua ciang a kipat cil in tua pen i lawhkhiatte bai khat in a gelh dei leh tua in pen cil tawh na gawm ding maw. A kipat cil in hal lian leh a kipat cil in a ci tawh kibang ding in a, a sawl maw, ahih kei leh a kipat cil pen subject dan suak maw cih kha bang hiam khat hong sem ta ding maw, verb kisam. Tua ciang a gawm leng lem. Tua ciang Pasian in maw ta. Tun bel kitel mahmah Pasian in. Pawlkhatte tuang gawm ai khial uh te va cih kei theih lai lo e. I Zolai pen van pan hong kia Pasian hi dan ding ciang sehsa lai lo na. I Zolai pen khangmoi lai cih dan a, tuma kum 100 lai khawng pan a kilamto tawmtawm ahih ciang a, tua ciang i zat theih thupi lua maw, a hiang deih za kizel lo ci ding hi a, ahih kei leh ei ki-uk khak lua ci ding maw, tuni zah ciang a uk a lunghimawh om ahih ciang a bel tun a kipkip tang hi in cin maw. Pasian in na hal uh ahih teh en hal leng, subject marker in a en nong na ciaptehpih leng tua leh vai siang pah cih tua gen veve nuam a ngei. Tua pen aw sang aw niam tawh kikhen lo zaw in a, in a nam tawh kikhen zaw maw. Khat pen Khup Topa in a en khat hong behlapsak ziau in a, house ci ding hi a maw, building, i tua i tennate maw tua. Tua ding a hong zatsak ziau ahih ciang tua tawh kibuai nawn lo, tua pek bang kidong ngei nawn lo ahi ve. Kitel lua ahih ciang maw. Tun tua IN veve pen thum om lai. Khat pen subject marker hi in a, gentehna Pasian in, thangpu in cih dante pawl maw. Pasian in van le lei piangsak, verb in zui hamtang ding maw. Thangpu in a bawlung sui maw ta. Thangho in sa beng maw ta. Sep le bawl verb om in a, tua verb, tua a sep a bawl kua cih genna ah a kizang in om ahi ve. Kawlpau hi leh di khawng, kah cihte pawl maw, mawngmawng di, mawngmawng kah a cihte pawl maw. Tua tawh kivalak Mangpau a om lo, tua khat. Tua hi tak ciangin a, a thumna ah sawlna ci ding hi a, entreaty, thumna bek zong bel hi tuan lo maw. Command, Zolat a del maw ta, sawlna, thumna, ngetna, khohna, tuate ci mai ni in, hong pai in maw, hong gen in, va ciah in cihte pawl maw. Negative zong om ding maw. Hong pai kei in, hong pai ken cihte maw. Tua nam khat om. Tuate pen tang din, a tuam a ding maw. Subject marker tawh a tuam a ding. Hih sawlna, thumna, ngetnate zong a tuam a ding. Tua lo, a kimat pen a lina in a conjunction tawh kibang pian maw. In amah kia tang din lo, i cai ta hyphen khat hong koih ning in a. Amah kia tang din lo in a, thuzom kammal ci pong dia maw, thu a kizomsak. Conjunction maw ta, Paul in a, nong pai ciangin a ka puanpi le ka laibu teng keng in a cih dan maw. Nong pai ciangin cihte pawl, ahi hangin cihte. Tampi tak om, tuate pen a aw zong phei den e. Nong pai ciangin, in maw, ahi hangin, tua ahi manin, maw ta, ka tel dingin hong gen in. IN i zatna nam li om in khat pen Khup Topa in en khat hong behlapsak khin ziau ahih ciangin a kibuai nawn lo. Thum om lai-ah a tang din nih, nih a kizang khat subject marker, khat pen sawlna, thumna, ngetna, khohna maw. Khat pen tang din thei lo, conjunction tawh kivalak khat maw. Tua ciang a kipat cilin thu om hi maw. Lungdam ei, kei bang tel semsem hel ing ei.